Siga levu e dua na siga cecere ena dela ni vanua o vale daidai ga. Levu e dua na siga cecere ena dela ni vanua o Naivuqa. Kena vere bula na vakarorogo. Terei na kena rawa ni veivakatoqai na kena wali volavola. Dua na ilesu ni gauna. Dua na gauna balavu. Vakabobulataki tiko na vanua. Karamaca ni vanua. Vaqesia voli na sautu. Ka na vaqati vakadrodro ena wai. Levu e dua na siga cecere ki na vanua. Me ni kinoca rawa na vanua o vale daidai ga na vanua o Naivuqa, nona marau, nona vakavinavinaka. Sa rawa e dua na isausau vou. Dua na iyau vou. Me qai talanoataka vei ira na kawa na tubu veitaravi. Na irairai ni siga. Na sa tiko saka na nodatou lewe ni vanua vakaturaga, saka na turaga na turaga bale na Tui Yawe. Tiko saka na turaga na Tui Naqa. Tiko saka na turaga na marama. Cauravou kei na gone. Tiko saka na turaga na ilesilesi ni Bose o Viti. Turaga italatala. Na vuku i keitou sa tiko ga na vakailesilesi keitou sa tiko mai nikua, vinakata mo gusu i keitou sa tiko ga na vakavinavinaka vakaitamera. Na neitou mai ciqomi tiko ka keitou sivuti. Ka qalovi saka tiko na mataka nikua. Sega ni namaki me dau caka vei keimami na ka oqo. Na cakacaka saka keimami cakava, na cakacaka ni veiqaravi, na cakacaka e namaki ga me dau cakava na veimatanitu kece. Matanitu kece e liu, matanitu keitou cici tiko oqo kei na veimatanitu kece na muri mai. Ni me mai tavi tiko ga na veiqaravi. Baleta sa oqo na ka ni a vakanuinuitaki keimami kina. Ni a digitaki keimami, keimami lako me keimami lai veiqaravi. Oti ga neimami gauna, keimami solia yani na kena isala ni veiqaravi vei ira na mai vakuria na ilakolako. E se koya sa tiko ya na ka beka ga mai caka tiko oqo ka keitou vinaka vakalevu. Ni bau dua rawa sa toka na neitou cau. Ia na gauna e dua ni a saka tiko na gauna vinaka oqo. Me mai vukei saka tiko kina. Gagadre saka sa tiko saka na nodatou lewe ni vanua vakaturaga. Keitou se qai lesu saka tiko mai na vanua e koro vakaturaga saka o Tavuki. Tiko saka kina so na veitalanoa sa toso saka tiko mai. Me baleta na veiqaravi ni matanitu, keitou sa wasea saka tiko mai kina e vica na ka. Keitou na koto wavoki tale tiko ga na kena itukutuku me keitou tukuna na cava sa tu na ituvatuva, na cava sa qaravi rawa, na cava ena bera tiko beka. Da raica ni na tuvai e tiko na ituvatuva ni veiqaravi saka ni matanitu ena qai veidutaitaki ena veiyasai Viti taucoko. Na qai laurai saka ko e dodonu me liu, sa na liu. O cei e bibi cake na nona gaga na ka e gadreva, ko beka na vakaliuci tiko. Na tobu saka ni veiqaravi ni matanitu vakayalayala saka tiko ga. So ga na ka ena qaravi rawa na dua na yabaki vakailavo. Sa sega ni na ceguva na dua na yabaki vakailavo, sa na qai sisi yani ki na yabaki vakailavo tale ka tarava. Sa na vaka sa tiko ga ya na veiqaravi ni noda matanitu. Ia sa da vakavinavinaka tiko ga vakalevu. Sa tiko sa vei keda na yalo ni veiciqomi. Kevaka e sega ni donui keda dua na yabaki, da na qai waraka ni sa na donui keda na yabaki tarava. Tiko sa beka so na au vakarogoca ni sa tiko sa beka e rua na veiqaravi sa mai caka oti sa mai ke. Na ka ni wai sa beka vata kei na tatakusa. Gaunisala. Vakavinavinaka vakalevu ni sa qaravi rawa saka ya. Tiko na neitou veiqaravi saka ni ministry. Vakabauta sa na dodonu me vakadewataka saka tiko vei keda turaga PA. Lesu tale mai vei keitou na veivakavaletaki ena taudaku ni koro lelevu, na rural housing. Ia sa soli tu me tu vei iratou na ministry ni veivakavaletaki. Suka saka tale mai vei keitou ena yabaki vakailavo oqo. Keitou tu yavu tale mai me keitou raica tale mai o ira me ra na veiqaravi saka kina. Vakailavotaki. Na vakabauta sa so sa beka vei ira na noda veikoro, na nodatou wasewase na tokalau, sa tekivu lutu mai vei ira na veiqaravi sa oqo. Tiko vica na kena vei scheme. Scheme 1 vei ira beka ra sa volia rawa nodra iyaya ni cakacaka, iyaya ni vale. Qai itavi ga ni ministry me kauta mai Suva ki na noda matanikoro. Tiko na Scheme 2, se koya saka beka ga ko ga sa rawata nona ikatolu, me qai rua na ikatolu me qai nona itavi na matanitu. E tiko saka beka na Scheme 3, ira beka tiko nodra kau, na paini, na mahogany, na ka beka vaya. Nodra itavi ga o ira na ikatolu na me ra vakayagataka na kau. Kena rua na ikatolu me qai na hardware, me qai nona itavi na matanitu. Ia sa beka ga vica na itukutuku lelevu tiko me baleta na veivakavalitaki, sa qai tiko sara vei ira na vakayagataka na uciwai vata kei na wasawasa me nodra ivurevure saka ni bula. Ra dau vinakata me vukei ena kena voli beka na nodra waqa se na ijini, se na waqa kei na ijini. Nodra itavi tale ga na dua na ikatolu, rua na ikatolu nona itavi saka tiko na matanitu. Vakabauta so sa tale ga vei kedatou na iwasewase Tokalau sa tekivu lutu mai vei kedatou na kena madigi. Sa tiko saka na ituvatuva ilavo sa qo. Tiko saka tale ga na ituvatuva ni ROI, se na Rural and Outer Island Program, veivuke ena vakavure ilavo, ena kena vakayagataki na noda qele beka, na ka ni teitei, kei na ka me tokona kina na nodratou cakacaka na tabacakacaka i tua ni teitei, se ratou na tabacakacaka ni qoli. Tiko kece na neitou veivuke ena tikina ya. Na dua vei na kena matailalai na tiko tale ga vua na turaga PA. Tiko tale ga ena neitou tabana ni leqa tubukoso, na kena dau vakaukauwataki na idrodro ni cagi, vata kei na so na ka ni veivuke beka na ka ni wai vaka ko sa macala sa tiko qo, vata kei na caka saka tale ga ni farm road kei na village access. Vakamatailalai saka tu sa i koya sa beka na ka e tiko vua na nodatou ministry. Qai dau tiko tale ga dua neitou cakacaka levu na kena sagai me semati na veiqaravi ni veitabacakacaka kece ni matanitu me rawa ni vakayagataki vakavinaka sara na iyau ni matanitu ena veigauna taucoko ena nodra qaravi na lewe ni vanua. Neitou cakacaka sa tiko neitou ministry ya, me keitou semasema tiko na nodra veiqaravi o ira kece na matanitu, na ministry ni matanitu, na veivakalesilesi. Me duavata tiko ga na vanua da bili tiko kina, kua ni so e bili yani, so bili lesu tiko mai. Vaka tiko beka na ka keitou sasagataka tiko kina na ministry qo. Keitou vakavinavinaka vakalevu ni ratou tiko qo na vo ni vakalesilesi ni matanitu, so me ratou tiko mai Vunisea, so keitou lako tiko mai. Ke na qai tu beka so na taro me na qai laveti mai na gauna qo. Tutu vakarau tale ga me keitou na sauma saka tu na lomatarotaro ke so sa qai na basi reki saka mai. Mani tiko saka na nodatou dela ni vanua vakaturaga. Me dua sa tiko ga na itavi lekaleka me dolava sa tiko na noda veitalanoa. Ia sa tiko ga na vakavinavinaka o itamera na neitou mai ciqomi sa tiko vakavanua na siga levu nikua. Sa vua sa tiko kina levu.